Scileanna agus cáilíochta thar lear. Béidir nach ionan tascanna chúram fadtéarmach agus cáilíochtaí nó oiliúint riachtanácha don fost céanna san AI. Mar hampla, déantar rialú go leor garamacha san airneáil chúram fadtéarmach. Ciallaíonn sé sin go bhfuil gála cáilíocht, oiliúint nó ceadúnas le don gharama atá i gceist. Uaireanta rialítear garam i dtír amháin ach ní rialítear i dtír eile. Déad fia éirí ghaoine a bhfuil garamacha cosúla acu tascanna beagán difriúla a dhéanamh i ddíortha eile. Sulla dosaíonn tú fost nua ní mórta te cheiceáilm bhfuil gála hahantas don cháilíocht sa tír oibre. Má tá tú ag fostú chúramóiríún feasacht, déan cinnte go dtugann tú faisnéis thoiléir faoin bost agus faoina ceanglais cháilíochta do gach fostí nua. Cabhróidh sé sin le hoibrithe bheith oibleagáidí agus baic riarachán na hachant. Tuilleadh eolais, téigh ag siomh gréasáin eile.